Ini program hajeng tini joining program tangmani tei agini je light hanai 2 tarikh je joining khainai I50 yakari phainai bongno bosong kisa division level lamsonai himani ia abo tini mono bongkol area o gari atkai jangma bagai abo complete onglia hai phano jeng chini thansani bisingtei jeng hall full khlai phunukjak abono chini koplai jeng chini Thansani bisingtei jeng Greater Tipraland bo success khlainai and chini tei ketal phainai rongno bo jeng lamsongnai and tini lamsongmaya phano tini je joining khlai nairok to purapuri phaije ko ekjona phaije abagai jeng joining khlailia gangke next date o jeng lanai 28 tarikh o 28 tarikh no jeng tei waisa hainai ora asulainai I mas ni 28 tarikh o gangke orono jeng joining bo lanai and chini oro gobangma joining khlainai tongo jeng 28 tarikh no joining khlainai jeng khaklayo Atau bagai sab kaso lama kasonai ba kar kaso kasonai to abo tama sasinai je thansana hamjagyarok chini je Greater Tipraland no sajagyarok bubagrani je thansa pirmani aborong je posondo khaijjarok je samung sitra tangnai bororok kaso ang khanamani para thangai kaso eba gari Kazak borok rongno pujonto mana khlai reha and sendikare pujonto gari mana khlai reha ayang munu bongkolo pura chini ayang munu saito bo kabangma jaga o kaso jagjak kini khnao and ani thani nijob bo phun call phaika and phaini hinai kabangma angbai jogajog khlaijak hingkai aborok pura puri sokpai malia hai phano jeng chini panda to jeng success khlaileka kasoi tongai rok lukurong mane tamo kok kasaramo jong kasoi tong thansana phais tong obrong kasoi tong ang tini to jeng ra halik kisao esta program phai manja phaike sini YTF general secretary ringja advance hazak bagai gai tini o jaga tei borok bangna tongmani borok to bangkhano aiban tei bangna tongmani jeng bini bisingting khnaka je kabangma jaga borok kasui rohlia gari rok kasui rohlia jeng borokno koinai borok to gari bai kasuma bai gari kasuma bai gari rohlia khlaima bai tini bubagrani imang abo bathagui tonglak bubagrani samung bathagui tonglak chini bubagra no joto tripura sarok no hamjago haini bagui no tirijagui tongmayo nationalist party rok aboni bagui faidi je tini phaime rok next je 28 tarikh ne 28 tarikh date dijak adina o jaga teisa kotor khai gathering khai ko jeng lamsung panda khailainai amono jeng joto lukrokno koinai faidi kuno kirinani kre jeng bubagrani thansani mario phainani hingkai jeng joto yapri baksake besikang lagubai ambai nang tamo na harung nai nang politics join dekha ning tar samung samung se nang involve tongman khop ka hang tamo na harung tong nang politics tini join dekna kolekla Pula na sana mo songo samung samung ta amo alada ko ang joto ni slai ani sakson wan sogo o hani besaje ke Greater Tipraland ang wasogo amo kaisa political party plus oro jaga socio political party haima tongjago or jaga o jengnup jago social activities rogo bangma no khalai jago abagai omono hamjagai chini Greater Tipraland bus kawo je imang tongmani amo sura ani imang ya chin joto Tiprasar ni imang chini bubagrani imang ke o imang no ang logima rakha tamni ke chin Tiprasar do fa kusukanan hingke thangnani hingke amo simino lama ge jengrza mosamo tonghinta mon khabachini hasi kri hingke jeng bor mosanai bor sabnai abaga jeng saka hasi mana nago abani yagolo jeng spor khlainai hambai aja phai thansana hamjage phaine rok lama ka sojaga na gari ka amrong na koti tam saramo jong ka sojago hini khanawi ado saimai ya to bisingo tongmani ke tabo oro bhataro phai jang khanawa amte hero mo hini ge belai ke baka khamo tam hingke sak kiching sak se nasle lawi amting lai tong hingke buni to bhabati phanpai sine bile abage ang ma sawo tabok chini imang kaisa no sana thaka hingke joto janja je political party khlai tongnai ro joto janja ni kaisa no imang jeng chini political rights notice te bo kusugoti sana ni amono joto ni imang ge chini bo amono imang bile abage chini o imang no jotni ni ani joto ni imang ongkha jeng Greater Tipraland hingke jeng tabok amono sana mo je borok rok kasoi tongnai rok no nini sakni thuino sakni busano kasole tam suknai ba jabo kaisa jin do phal tim sikluk mai se kalayo do pha kusuk thana kaike jeng sakang sak bai sak hamjana nango nge jeng chini thei bai thei kereng tongma jarawo hamjang lai tongna nango ge abono chini hamjang mo bai chpina nango te jin do pha kusuk ti sana